tervist, et ma siis ka räägin istudes. Mina siis olen Nurme ja tänasest räägin Sanatooriumi pargi kaitseväärtustest hinnangu baasil, mida me siis siin suvel tegime. Võib-olla nii palju alustaks, et ma olen maastiku arbi tegelenud sellise ehitatud maastiku ümberkujundamisega siin varsti 30 aastat ja siis sellist... Vabandust, äkki oleks parem, kui midagi mikrofoni kätte või lähemale ei saa panna, ei kuule hästi saalis. Karel, sa vaata palun seda. Jaa. Nii, kas kuule paremini? Okei. Ühesõnaga selliseid nagu parkide hindamisi ja selliseid inventeerimisi me teeme siin ka ja siis Sanatooriumi park oli selline põnev töö, kus siis sai oma neid selliseid erialaseid asja teise külje pealt rakendada. Et Sanatooriumi pargi kohta siis me tegime seda tööd Keskkonnaameti tellimusel, et siis hinnata, kas see pargis on väärtusi, et teda võiks looduskaitse alla võtta. Ja tegime seda siis juunis-juulis. Enamuse tööst tegime kahekesi siis koos Jüri Järvisega. Tema siis tegi väljas metsa ja taimestiku hindamist nii palju, kui meil seda oodati. Aga siis konsulteeritud sai veel Kirja Alakiniga natukene ja siis meie planeerimisspetsialistidega, ettevõttes Marti Jõu ja Eiki Albergiga. Ja Keskkonnaameti poolt siis koordineeris ja aitas natuke Marika Marisust parem. Siis ütlen kohe ära, et meie ei uurinud konkreetset liike, sellepärast, et see ühtepidi oli selleks ajafaktor ja teine teema ka see, et maastikuarhitektina ei ole nagu sellist zooloogilist ja võib-olla botaanilist väga põhjalikku tausta, nii et meie eesmärk oli siis eelkõige vaadata, millised on sellised Sanatooriumi pargi maastikuarhitektuursed väärtused, aga vaatasime ka tegelikult sellist üldist ökoloogilist ja nii palju, kui sellest taustast välja tuli. Me selle töö käigus ka vaatasime üle puistu, siis Jüri Järvis inventeeris ära ka puistu, et teada saada esiteks, et kas, kuna selle pargi kohta suhteliselt vähe ajaloolisi andmeid, tegelikult selliseid nagu millal midagi listatud või midagi sellist, et siis selle puistu tekkeloo kohta nagu oli siis see dendroloogia vajalik. Et siin siis see park on plaani peal, et sellist territoorium ta hõlmab umbes kogu pindalaga circa 15 hektarit ja siis on ta siin Riia tänava ja mis see üle tänava seal on? Tervishoiu. Jah, nende vaheline ala. Et kui rääkida, mida me siis sellest rääkisin, et kui rääkida natuke sellist ajaloolisest, siis see Sanatooriumi park asub endise Maarjamõisa ja Tähtvere mõisa maadel, et sealt läks kahe mõisa vaheline piir. Natukene see Riia maantee osa jääb siis Tähtvere mõisa maadele ja enamus sellest Maarjamõisa maadele ja siis eelkõige sellest just hiljem eratult Kangro talvmaad. Ja see on hästi põnev vaadata, kui nüüd ajaloolisi kaarte panna ritta, siis tegelikult see maastiku struktuur, see teede struktuur ja selline maastiku pilt oli üsna muutumatu kuni 1980-ndateni. Kuni psühhiaatrilise kliiniku ehitamiseni, mis siis natuke selle struktuuri sigi paiskas. Aga põhimõtteliselt, kui vaadata neid tänavasid, peamised tänavad jälgivad seda mõisaaegset teede struktuuri ja maastikupilti, mis siis umbes 1820-ndatest. Võib-olla varasemaid kaarte häid ei jõudnud selle kohta leida. Siis nüüd konkreetsemalt siis see park koosneb kolmest osast, neist kaks sellist ajalooliselt moodustavad selle terviku, Aino Kallase ja Oskar Kallase krunt ja Aleksander Eisenschmidti krunt, mis siis kõrvuti on selle pargi tuumik ja siis Riia maantee poole jääb üks
selline nagu metsapargilaadne osa. Et 1911 siis ostsid Eisenschmidtid ja Kallased need krundid. Telliti mõlemale ka kohe projektid, nii et Kallaste villa projekteeris siis Toome arhitekt Valter Toom, kes siis kurva elusaatusega teda hästi maha seal sellises 18. aasta mäsus. Ja see Kallaste maja siis hakati ehitama 1914-1918, nad siin ka elasid. Ja selle ajal rajati ka see park maja ümber, et see, milline ta on ja mis on tal omast põhilised omadused, ma natuke räägin hiljem. Siis Alexander Eisenschmidt, võib-olla natukene isegi teeninud vähe tähelepanu saanud, aga selline märgiline mees siin Lõuna-Eestis eelkõige põllumajanduse ja ühiskonna tegelasena. Et tema siis tellis samuti endale hooneprojekti, tema majaprojekti autorid olid teadlased Heimalt stiilis. Ja kahjuks siis Alexander Eisenschmidt oma maja juures Kruusaauks siis ise hukkus 1914, nii et mõlemad nende parkide aedade lood on sellised natukene urgu alatooniga. Aga enne seda ikkagi jõudis ta rajada pargi, maja ümber sellised pargi ja need mõlemad on siis tänaseni enam säilinud. Et siin nüüd panuplaan natukene, et siin on siis nüüd Maarja mõisamaade plaan, selline äänepoolne osa, et siis see valge kasti sees on näha siis see praegu sanatooriumi pargiala. Siin on siis Kallaste krundiplaan, lihtsalt kus on ilusti näha see praegune Setänni säilinud peaallee ja siis see pargiosa, tagumine põhjapoolne otsa siis olnud arvatavasti kalkselt siuke poollooduslik jäetud. Eisenschmidti krundi kohta siukest plaani pole, aga samas on tema maja kohta säinud üks vana pilt, millele Kallaste maja kohta pole kuskilt leida, et mõlemad siis ühest siis plaan siis pilt ja Kallaste maja siis praegusel juhul. Siis kui nüüd tulla tänapäeva, siis pargiruumi poole pealt, nagu ma ütlesin, see aed jaguneb või park jaguneb kolmeks ruumiliselt, siis on tegemist tegelikult päris huvipakkuvate aladega. Mõlemad need majad, neid võiks nimeta villadeks, ehk siis tollel hetkel nad ei olnud mitte linnavilla, vaid siuksed linna lähiala villad, ehk siis võib-olla sellises romantilis võitmes villasuburbaanad. Ja mõlemad ei olnud Eesti kontekstis väga tavalised, sellepärast, et tolle hetkel nagu Eestis sellist jõukalt keskklassi, kes oleks endale suutnud linna lähedale sellise suure aiaga villa rajada väga palju polnud. Nii et selle koha pealt on nüüd märgilised. Teine asi, et kui ka ehitatis väga sageli ei tegeletud selle villa aia kujundamisega või pargi kujundamisega, nii et ja kuna mõlemad on natuke arhitektuuriliselt erinevad, Eisenschmidti villa oli siis Heimalt stiilis, Kallaste oma uus klassitsistlik, siis ka nende selline kujunduskeel on pisut erinev ja nad eristuvad ka ruumiliselt selgelt praegu tänu sellele, et Eisenschmidti villa aiuumine siis Pärna allee. Ja see kolmas on see metsavart on kõige sellisem müstilisem selles mõttes, et kui anuplaani jälgida, siis 20-ndateni või 1920-ndateni on ta olnud lage või põlluala ja siis tekib sinna see puistu peale, et kui praegu vaadata need ebatsugasid ja mändi, siis nende vanuse järgi võib arvata, et nad ongi seal umbes istutud selle ajal, sest nad ei ole ise tekkinud grupiviisiliselt. Et ta võidi rajada siis kas siis mõlema krundi või Eisenschmidti krundi serva lihtsalt sellise pargi pikendusena. Nii et ta ei ole kindlasti looduslik mets, aga ta looduslikuks kasvanud viimase ajagus. Viimase ma arvan 70 aasta jooksul. Aga kokku moodustavad siis sellise kena terviku. Ja selle metsapargi kohta üks ka veel ütleb, kui nüüd see võsast nagu läbi vaadata röntgenpilguga, siis need samad puudegrupid ja sinna keskele avatud alad lasavad arvata, et ilmselt tuli tema selline põhimõte Inglise pargil, et keskosas siuke avatud ala
ja siis perimeeter siuke tihedam. Et noh, siin praegu selline väike skeem ka, et siis siin siis see plaani peal näe, okei. Et ma korrastan püstika. Et siin siis on siis see Eisenschmidti aia osa, siia on ehitatud juurde küll kopsukliinik, selle peal osa sellest pargist kaduma läinud. Aga põhimõtteliselt see pargiruum on nagu olemas, ta on piiritetud Lääne-Pärnu alleega, mis on iseenesest päris selline huvipakkuv nähtus. Jah. See töötab. See peale. Jah. Et see on päris kenasti kompaktselt säilinud ja ta on tänu sellele, et need ülikooli kliinikum seda osaga hooldab, siis ta on selline üsna pargil. Ja see on just see Kallaste villa ala tegelikult see, et selline kujundatud pargi osa oli umbes selline, siin oli see looduslikum osa ja nüüd see oli ennem avatus selline nagu Heinamaa või Rohumaa, mis on siis tänaseks võsastunud. Ja osa väikse nurga võtab enda alla siis ka tegelikult siis psühhiaatria kliinik. Et sellised iseloomulikud elemendid siis see Lääne-Pärnu allee, tamme rida siin krundi piiri peal, mis markeeris krundi piiri ja siis Pärnu allee, mis tuleb siis ka auringile, sellele Kallaste villale. Siis mõned pildid, et siin siis vaade Eisenschmidti pargile nüüd sealt Riia tänava poolt selline mõnus metsapargilik ja sealt poolt vaadates on ka see sama Heimat stiilis maja kenasti eksponeeritud. Heimatil on iseloomulik see, et ei ole park kujundatud väga regulaarselt, et peab olema kõik fassaadid igalt poolt vaadeldavad võrdselt ja need puud annavad tal nagu siis selle park annavad tal sellises nagu dekoori. Kallastel villa oli natuke teistsugune, tal oli selline esiväljak auringiga, mille ümber olid siis üks ilupõõste grupid, et kui keegi on kursis näiteks Kärstna mõisaga või siin Ulusperega või siis ka näiteks Luuaga, siis sellised 1905. 10. aasta disaini elemendid olid siin Kallaste villa juures täiesti olemas. Ma pole küll disainiplaani näinud, aga ma julgen oletada selle põhjamist siin alles on Kallaste villa siis Pärnu allee, mis viib siis väljakule. Ja siis see Pärnu alleed, mis siis ümbritsevad Eisenschmidti villa aed. See Lääne-Pärnu allee on väga kihvt, et seda on võrrelda võib-olla siin Tähtvere mõisa Lääne-Pärnu alleega, aga selline umbes sama mõjukas on ta. Aga kuna ta asub piiritleb kogu parki, seda parki osa, siis ta sellega on selles mõttes täitsa omaette nähtus. Ja võib-olla enda jaoks kõige selline huvi pakkuv on nüüd see Kallaste villa, see looduslikum ala, mis siis tegelikult on selline laialeise metsa sugemetega puistidulaadne, üle kasvab natukene ja võsastuv, aga siiski järelikult selline mõnus. Ja metsapargi osas, siin esiplaanil nüüd see tüvi küll ei paista hästi välja, valgus on see kere varjud teravad, aga siin on siis selline ebasugavu vägevad tüved. Siin taga siis seesama keskne avatum ala, kus praegu mänguväljak on, aga väga selgelt on näha, et seal taga siis lehiste grupid istudes, seal mändide grupid istudes ja nii edasi, nii et tiimselgelt ei ole tegemist nagu päris loodusliku metsaga. Siis nüüd meie selle töö tulemusest natukene, et rohtaimi on hinnanud, sellepärast, et see nõuaks nagu eraldi inventuuri seal, samamoodi kõik muu elustik, tegelesime rohkem puittaimedega. Kokku siis täheldasime 46 liiki puittaime, mis tegelikult sellised pargi kohta on suhteliselt liigirikas. Ütleme, et arvestades põõsarinnet on hästi vähe. Tänu sellele, et on osaliselt võsastunud ja osaliselt on siis ka, see on 2 probleemi pärast räägin täpsemalt. Enamuses on sarvik vahe,
Aga nüüd see enamus moodustab tänu sellele, et Harlik vahel on siis saanud siin vohada enamuses pargis viimased mõnikümmend aastat ja tänu sellele on ta tekitanud siis sellise järelkasvu või juurdekasvu rinde. Et sellest ta siis Vahtla enamus, aga ütleme, et pargi osades siis domineerib see Läänepäev tänu sellele, et ta oma alleele. Ja kindlasti Harlik Mänd ja Harlik Kuusk, mis on metsapargis enamus liigid siis. Istutud on ka 10 künnapuud, aga nad on küll kaitsealused, aga selles mõttes ma siin selle looduskaitsealusega, kuna nad istutud puud, siis see nii suurt tähtsust ei oma. Võib-olla kõige huvitavamad ongi need samad metsapargi osa Lehise ja Evatsuga grupid, mis on sellist nagu ka dendroloogilise mõttes tähelepanu väärt ja siis see Lääne-Pärnu allee, et see on nagu kolm sellist põhimomenti. Siis problemaatiline ka, et siin on istutud siis nõukogude ajal arvatavasti mitmesse kohta kuuseridasid. Need on hakanud kuivama, seal oli jüraskit ja juurepessi ja tegelikult selle Riia tänava poolse metsapargahas ka, et kuusel on kõige probleem. Seal on ta juba raiutud, aga ilmselgelt tuleb seda veel natukene võtta. Et see ei tähenda kindlasti mingit lageraia vajadust, aga seda, et sellega peab tegelema. Ja võib-olla hoopiski mõtlema selle üle, et seal Vahtra ja teiste lehtpuude järelkasvust tekitada jälle tuleb see elukülgne põlv. Me sellega ei tegelenud, et millist hoolust, mida see nagu väga vaja oleks, aga lihtsalt toon selle probleemi välja, mis siis selle puistuga kõige rohkem nagu silma jäi. Teine teema ongi, et tegelikult on selline nagu skisofreeniline olukord, et seal kliinikumi pool on ülehooldatud ja teiselt pool on siis nagu alahooldatud, et see balanss on nagu väljas väga sirgelt siin Lääne-Pärnu alleiga see piir jookseb. Siis kasvukohatüüpidelt valdavalt on ta siis naadi talustaimestiga suhteliselt liigivaene metsaosas ja parikosas ka. Et kuigi potentsiaal on olemas, et selles mõttes, et just kavaste krundi peal on ikkagi selliseid salumetsalaadseid parikasad täiesti olemas, kui neid lõsastumisse on natukene reguleerida, siis on ta väga vaheldusrikas, samamoodi esimespiti paariga osas. Aga nüüd selles metsapaariga sealt puistu tihedal liitusel on alustaimestik suhteliselt niru. Siin on siis võib-olla veel selline pildi pealt on lopsakas, aga siin näiteks siis kavaste esimespiti krundi vahepeal antud kohas siis 100% lemmats ja suhteliselt kehva katlusega, aga siin siis selline tüüpiline metsaalus, arvan, et põhimõtteliselt peaaegu taimed. Ja veel üks iseloomulik nähtus, see sama Vahtla uuendus, et see kohati on täiesti katkematu vaip, et niisugune iseloomulik, mida võib-olla väga palju ei näe, see kindlasti ei ole mingi väärtus, aga lihtsalt selline omadus. Nii, siis kaitseväärtustest. Kõigepealt võib-olla selline esimene ehk siis ökoloogiline väärtus, et ilma, et isegi väga Tartu keskeks läheks, siis see, et on meil linna keskkonnas 15-hektarile massiiv, ükskõik mis on tema kasutusfunktsioonid, aga on tegemist väga vahelduva mitmekesise rohealaga, et juba see iseenesest on väärtus, sellepärast, et kui me siin nüüd vaatame päevapoliitilisi keskkonnapoliitilisi loosungeid, siis kõik bensiinimüüjad reklaamid ennast kui rohelise kütuse müüjad ja nii edasi, et siis selline rohemassiiv on ka reaalselt tegelikult toimib. Üks asi on see süsiniku sidumise teema, mis võib-olla on abstraktne aru saada, aga teine teema on kindlasti ka elupaikade pakkumise teema, sellepärast, et ma jõuan ka selle pildini, aga ütleme sellist vana puistuga metsa ümberrinna tegelikult suhteliselt vähe ja ütleme, selle koha pealt on ta väga suure tähtsusega.
Teine teema on muidugi see kohalik, et mikrokliima stabiliseerija ja nii edasi, et seda saab kindlasti. Aga see on selline üldine, mida kõik nagu teavad ja sellest nagu eraldi välja võib-olla mainime, aga ma lihtsalt tahtsin sellele korraks tähelepanu pöörata. Et siin on need pildid just nimelt selle vaheldusrikkuse kohta, et siin tegelikult on kõik võimalikule tänu selle vaheldusrikkusele tal on suur potentsiaal erineva elustiku jaoks. Kas on see sama karjäär näiteks, kus siis võiks olla kimalastele ja õnnestõnsutega puud nahkirtil ja linnustik oli see juba välitööd ajal oli kuulda vähemasti väga erinevaid liike, nii et siin tahaks natuke uurimist, et kas see või keegi ka väga selline kaitsealune väärtuslik elab. Ja siis selle ökoloogilise poole pealt lihtsalt üks kaart, et see punane täpp on Sanatooriumi park ja ümberring on siis Tartu sellest 5 kilomeetri raadiuses, et kui nüüd neid rohelisi tutsakaid vaadata, mis tumerohelisi, mis on siis metsa või võsalaadsed alad, siis ega neid selle 5 kilomeetri raadiuses nii väga palju polegi, nii et see ka näitab, et piirkondlikult on ta ikkagi suhteliselt oluline. Ja võib-olla linna kontekstis siin siis A on Toomemägi, B on Roka mõisa park, et see on siis Sanatooriumi park, et 3 kõige suuremat roheala varates, et üks nende hulgast, nii et Emajõe luht on ja Emajõe luhalad ja Rokatamme või see Raadipark on veel teised, aga ütleme, et siin pole Emajõe siis. Siis maastikuarhitektuurne väärtus, nagu ma siin rääkisin, et tegemist on siis kahe ikkagi sellise suhteliselt harva esineva villaaiaga Eestis. Neid annaks võrrelda võib-olla Holdre mõisapargiga, Visustiga, aga need on mõisapargid, et sellist linna lähiala selliseid mitte mõisnike villaaedu, villaparke, neid on ikkagi väga vähe. Riia ümber on neid rohkem, aga Eestis väga palju pole. Võib-olla kui tõmmata üks meelevaldne paralleelis Kurriga näiteks, millest Jakobson tegi, et võib-olla sellega ka tema kontekst neile siukene, ta on ikkagi keset küla rohkem. Siis teine teema on seesama Lääne-Pärnu allee, mis on siis ka oma kogu pikkusega on ta ikkagi märkimisväärne. Aga tänu selle, et on see kuukujuline, siis sellist nii hästi säilinud tuukujulist, ütleme, et nagu mingist ruumistruktuuriga alleed väga ei tule praegu ette. Eks need mõisates neid mõned on, aga ta on heas korras ja hästi säilinud, see on üks oluline väärtus. Siis kindlasti, seda ma siin mainisin, et see on ajalooline teema, aga et seotud kultuuriloost isikutega, Oskar Aino Kallasega, Sondre Schmidtiga, et ka see on selline märgiline jälg. Ja kindlasti võib-olla millest ei ole eriti räägitud, aga mis on ka iseenesest mõisteta või psühholoogiline Tartu Ülikooli kliinikumile. Ja siis, kui me seal väljas tööd tegime, mis tegelikult oli ta ikkagi rahvast, mitte just puupüsti täis, oleks nagu vale öelda, aga ikkagi keegi kõndis, jooksis, tegi midagi, et rahvast teda seal kasutab. Ja mis on veel kihvt muidugi, et kui nüüd olla Riia tänava ääres, Riia tänava liiklusmüra on väga päris korralik, siis 50 meetrit sissepoole, see müra on kuuldav, aga ta ei häirinud. Et ma arvan, see selline kohaliku puhvri ja kasutus, ütleme kohaliku kogukonna kasutamise koha pealt on ta nagu väga oluline. Ma ei usu, et kõik Annalini inimesed siia väga jõuavad, nad ei peagi, aga neil on seal teisi alasid, aga ütleme, et siin üle jõe, Siimpõljõge, mitte üle jõe, Siimpõljõge ta on ikkagi vast siis kõige tähtsam roheala. Sellest ma ka tegelikult siis rääkisin, et on nüüd siis näide, et vastavalt siis planeerimisjuhendile sellistel ülelinnast tähtsusega aladel siis ehitusraadius 1 kilomeetri, 1,5 kilomeetri. Et see siis näitab ka, et ta katab tegelikult ära siit päris suure osa linnast. Ja siis
võib-olla see teema lõpetuseks on probleemistikust, et ühesõnaga meie järeldus oli selline, et see park lähtuvalt looduskaitseseadusest väärib kaitset. Et võib-olla siin ei ole ühtegi sellist asja, mille pärast näiteks võiks National Geographicu kohale kutsuda või panna võrrelda Eiffeltorniga, aga ütleme, et selliste Tartu tasemel ja Lõuna-Eesti tasemel on ta märgiline koht just nimelt kultuuriloolisele, ka selle maastikukultuurisele osale. Aga nüüd mõned probleemid, mis nagu välja tulevad, siis ühesõnaga seda maastikukultuurisele tervikut ühelt poolt siis Rišasmita aias on lõhkunud see kopsukliniku uus ehitus ja Kallaste aed natukene siis on mõjutanud psühhiaatriakliniku ehitamine, nii et selles mõttes, kui ka neid näiteks tekiks mingisugune võimalus või raha või huvi või et neid rekonstrueerida näiteks sellisel 1920. aasta tasemel, siis ilmselt see ei ole enam nagu võimalik. Kas see vajalik on, see on omaette küsimus. Siis teine teema ikkagi, et see metsapargi kuusepopulatsioon on ikkagi suht kehva, et sellega peab mingil ajal tegelema hakkama ja see võib tegelikult tõmmata alla ka muid loodusliku kaitseväärtusi, et see võib sellega võib olla probleem, see ei tähenda, et peaks see metsapargi osa välja viskama, aga sellega tuleb kindlasti tegeleda. Siis see Kallaste pargi osa on praegu sellise piiri peal, et kui ta nüüd see võsastumine jätkub, siis arvatavasti see alustaimestik ja see niisugused põõsaliigid, mis on seal vanad põõsad jäänud, kibuvitsad ja veel mõned ebaanast miinid ja siis ka tegelikult kihsid sarapuudud ja veel üht-teist, et kui ta nüüd võsastub, siis vaikselt hägustub ja kaob, et kui see võsastumisse ahtra uuendust, et sellega midagi peale hakka, siis ta ilmselt 10, 15, 20 aasta lõikes muutub selliseks lihtsalt selliseks üksikute vanade puudega lehtku selliseks noorendikuks. Samamoodi see nüüd oli probleem ja see on pööratav, et ka see kopsukliniku poolne osa on natuke liiga üle hooldud, et sealt oleks võimalik väga hästi sellist vastuaimestikku arendada. Ja võib-olla need sellised nüansid, mida saab enamasti hooldusega suuresti nagu kraavitada, aga üks selline üldine mõte, et kui siin ikka inimestega see rääkida, siis nad teadvustavad väga jooksukoht ja väga jalutamiskoht, aga seda lugu nagu eriti ei teata, mis selle pargi taga on ja teadvustada sellise kultuuriloolise toolise pargina. Et see võib-olla on selline mälu teema, et kui mälu kaob, siis ei ole ka tähendust ja kui tähendus kaob, siis kaob nagu park, et see võib-olla on selline kõige sellisem probleem. Ja kindlasti see pargil on ehitussurve olemas, see on kindlasti üks oht, see on nüüd nagu teistsugune, et ma seda ei tookski välja probleemina, see võib-olla selline üleüldine paratamus. Et võib-olla sellega ma hakkaski lõpetama lihtsalt ühe mõtteisikuse lõhku, et praegu kontekstis, kus me siin kesklinnas tekitame nüüd elurikkust loosungitega ja väikeste lappidena, mis on isest väga teretulnud inimesi teavitada, aga mis nagu suures plaanis väga suurt tähtsust tunna, siis see sanatooriumi park tänu vaheldusrikkusele ja massiivsusele on üks selline koht, kus elurikkus on olemas, siis tuleks lihtsalt alles võimalus anda ja see jätta sinna. Tänan tähelepanu. Nii, Mait. Aitäh! Meil on ette nähtud ka 10 minutit mõtteavaldamiseks ja aruteluks, et palun küsimusi. Tahaks küsida, kas need suvilad rajoonid, mis on pargi lääneosas, kas see on pargi territoorium või ei ole? Ja teine asi, kust tuleb mõiste Kaplinski maja? See sama, mis siin jutuks oli meil. Need suvilad on ikkagi, või need elamukorted on ikkagi pargist väljaspool. Need ei ole pargi alal olnud. Juba soperdati maha jälle nagu aga Kaplinski maja, kuna ta kuulus Kaplinskite perekonnale, see maja, pärast ma võin nüüd
ma eksin ikka sul 22 või 23, kui ta müüdi edasi sealt ja siis ta nagu sattus nende kätte. Ja sellest see nimi on. Kellele see praegu kuulub siis? Ma ei tea, äkki Iljas ka parem ütleda. Peaks mikrofon siia tulema? On sees. Ma arvan küll, jah. Ma võin lühidalt täiendada, sest lähtudes sellest ohust, mis kogu sellele pargialale on, ma olen seda asja püüdnud ka uurida, vaadanud läbi need planeeringudokumendid, mis on olemas ja uurinud ka niivõrd, kuivõrd ajalugu kättesaadav on olnud. Ja kui Aino ja Oskar Kallas lahkusid kõigepealt enda arvates ajutiselt, kui Oskar Kallas määrati 1918. aastal suursaadikuks Eesti Vabariigi, noore Eesti Vabariigi saadikuks Soome, siis nad jätsid selle villa veel ikkagi enda omandusse, see oli ehitatud pika perspektiiviga suurele perele, nagu see neil oli, et elavad seal nemad, nende lapsed ja lapselapsed. Aga elu tegi oma korrektiivid. Kui Oskar Kallas määrati suursaadikuks või saadikuks Londonisse ja oli ette näha, et on juba väga pikalt Eestist ära olemine, siis nad nägid, et ei ole võimalik seda villat enam pidada ja nad müüsid selle Tartu linnale. Ja sinna linn tegi Orbude kodu. Väga hea, ilus maja, pargi ümbrus ja lastega seotud kasutus. Aga siis ühel hetkel tuli Valgast jõukas raamatukaupmees Jaan Raudsepp ja minule teadmata asjaoludel linn müüs ja see Jaan Raudsepp ostis selle maja. See Jaan Raudsepp oli Jaan Kaplinski vanaisa. Ja kui 90. aastatel hakati maid ja maju tagastama, siis linn tegi põhimõtteliselt nagu halva otsuse. Kultuuriväärtus tagastati, loodusväärtus tagastati ja sellest ajast peale algas selle piirkonna maja ja maja ümbritseva pargi loodusväärtuste allakäik. Kaplinskite perekond ei tahtnud või ei suutnud seda hooldada, kuigi noored Kaplinskid elasid seal sees. Maja oli kasutuskõlblik. Maja tagastati psühhoneuroloogia haigla omandist Kaplinskile. Nii et siis ühel hetkel astus üks Kaplinski poegadest linnavalitsuse uksest sisse ja ütles, me ei soovi seda enam kasutada villana ja pargina, me soovime selle täis ehitada. Ja nagu võluväel erilise kiirusega see asi läks edasi. Mitte ühegi kultuuriinimesega, mitte ühegi looduse inimesega konsulteerimata kehtestati parki hävitav planeering. Ja nüüd on see allakäik siiani jätkunud. Ükski arvamus ja ettepanek, mida on esitatud üldplaneeringusse, ei ole suutnud oodatud muudatust teha, et see maa ja maja omandada linnale, teha korda ja anda avalikku kasutusse. Ka Soome riik on seda soovinud, aga ikka nulltulemusega. Me teeme veel ühe katsetuse siin täna. Ja kuidas me kommunikeerime seda Keskkonnaministeeriumile, väärtused on tõestatud, loodusväärtused on tõestatud, kohe kuuleme järgmist ettekannet kultuuriväärtustest. Aitäh. Sulle pole hea näita, milline pargi osa see arendus on mõeldud. Ma pole ise seda planeeringuga hästi kursis, kuigi see pean ütlema, et see on tehtud meie ettevõttes, aga mitte, et ma pole ise selle planeeringuga väga hästi kursis, ma pole seda ennast meelega kursiga viinud.
et see on tehtud küll meie ettevõttes, aga ma ütlen, et ma pole sellega mitte kuidagi seotud, nii et minu teada on see ala siin. Aitäh, kas meil on veel aega üheks küsimuseks, kes tahab midagi öelda või täpsustada? Irja, ole hea. Ma arvan, et võtmeküsimus siin edasi liikumises on kogu selle teema kommunikeerimises keskkonnaministrile ja Keskkonnaametile. Keskkonnaministrile me saatsime ka kutse siia tänasele üritusele. Ta tänas väga selle eest, aga ütles, et ta ei saa osaleda, et ta on lähetuses. Aga Keskkonnaameti inimesi on meil siin saalis olemas, nii et ja professor Kalev Sepp, kes suhtleb oma töö tulemusena ja töö ülesannete täitmisel Keskkonnaministeeriumiga aitab neid ka kommunikeerida selle väärtusliku ala kaitse vajadust. Aga aeg on täis, et aitäh sulle.